Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 16, a neu 29 pan 33 ciang. A nungzuite in, "Tu-in gentehna zang loin kiteltakin nong gen hi. Tu-in kote in na khempeuh ka thei khin uh a, kuamah in nong dot nading thu nangawn a kul kei hi, cih tu-in ka thei ta uh hi. Tua ahih ciangin nangmah in Pasian kiang pan a hong pai na hi hi, ci-in kote in ka um uh hi," a ci uh hi. Jesu in zong amaute kiangah, "Tu-in note in nong um ta uh hiam? Note kikhen hangin na inn ciat uh ah ciah kik tekin kei guak nong nusiat ding uh hun hong tung ding tham loin tu mahmah in a hong tung zo hi. Ahi hangin kei guak bek ka om kei hi. Bang hang hiam cih leh Pa in kei tawh a omkhawm hi. Note in keimah sungah lungnop kilemna na ngah nadingun keimah in note tungah hih thute kong gen hi. Note in hih leitungah bawlsiatna na thuak ding uh hi. Ahi hangin hangsan un, keimah in leitung ka zo zo hi," ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.